Randeni kugawa lathu otsiliza muli ndi ife ku Streams of Light. Iyi ndi mgawo lomaliza ya disfellowshipped authority response to state of the church address amene ukambira ndi Elder Daniel tikuyankha pa zimene zinakambidwa ku suggest church mu state of the church address. So panali mfundo ina yomaliza imene anakamba kuti no anthu a true God akutuluka mu mpingo ndi 10 verse tamathandiza jana. I know of my students amene asiya SDA fanya chifunso choti mzimu woyera si munthu timaphunzitsa Trinity akutuluka up to now zikuchitika kukhomo kwa anthu akutuluka and nobody cares. Tukhala ndi misonkhano misasa after misonkhano misasa zokambirana zake kantire chanchani mangonyoza zedi mpanga. Alright, utavera papa naneso natutumuka ngati anthu onse omvera. So naimbira my brothers anthu amene ndimaziwa ku Komo, anthu amene ndimaziwa ku Chango, namba kwaimbira makosana kuti akuluakulu kodi mwavako kuti anthu asiya mpingo wa SDA chifukwa cha zifukwa zanyi nde sinave yamu ndene kuti okay mukoma mafoka anthu ena akasiya chifukwa chakuti no za anthu God palibe. So mwina alipo amene akunena komano mfundo iyi sinakwanise kuipanga verify, titapanga fact check nala mfundo iyi siyolondola iyayi ineyo. Sindikuza inalesa amene wasiya because of one true God. Ngati alipo mwina atuze komano in as far as lero lomene tikupanga record pa 5 November 2023 sindikuza inalesa amene wasiya mpingo chifukwa cha one true God. Koma ize si koyamba anafotokozanso zimene ziso kunzuni. Yani musaone ngati kuti ndiyongofuna kuti tichite define kuti Mulungu ndi ndani. Satana amayambisa zinthu mochenjera ngati yaying'ono koma you get out of the church mukapitiriza uyu kero anamwalira outside the church. Let us pray. Yeah, so mutaona na kuno asogoleriwa akulimbikisa ona kuti no anthu amatuluka mpingo. Now chimene chimachitika ndikaona practically anthu samangoti ayi titulukeni, anthu amachita kuchosera. Uyu ndi Daniel Mesa panopa ndi speaker ndi director wa Revelation of Daniel. Ankagwira ntchito ndi mlaliki otchuka onyamata Stephen Bogo Secrets and Sealed komanso anapasidaso mpingo. Anali layman sanapite sanapite ngati ku school ya theology, anali layman. So pa mafoti no amalalika kwambiri a conference mpaka anampasa ya church imene zimakhala kuno arampasa church ngakhale anthu a Secrets and Sealed Stephen Bwana mnipaso ntchito. So ndithu amapanga ma studies achivumbuluso kuzera ma studies akachivumbuluso pamene anata Trinity kuchani kulibe nthawi imene atanakhala pasi nata akuluakulu ndingopanga study Bible palokha popanda china chilichonse ka comment yakachani akapanga Daniel ndivumbuluso wanga study ngonata wano zimwira sakuoneka bwinobwino ya kudikhala kana kuli one true God ndi mwana wake nenkulu izitateno kuna shupa anatione a minister Secrets and Sealed anapeka official statement de a Secrets and Sealed minister Stephen Bwana no adapereka statement ya Daniel Mesa inena kuti no anthu ambiri akhala kufunsa office yathu ubale wathu ndi Daniel Mesa ndi Secrets and Sealed then mafuna notification bwino market department ya Secrets and Sealed namulemba ntchito Daniel Mesa pa May 27 2014 koma pa December 6 2016 ministry inanchosa ntchito kwa zifukwa zina. So akulu anayosera ntchito ku ministry ya Stephen Boyja ndipo akunena kuti no timafuna notification nkhani nawo no Pastor Bo kapena aliyese waku Secrets and Sealed sakuvomerezana ndi Daniel Mesa pa nkhani zawo za Mulungu makamaka pa umunthu ndi chikhalidwe cha mzimwera chimene tikukhulupirira no akusana ndi malemba ndi anafufuza zawo ndi zina zotero. Komano nkhani nena kuti nkuluyo
anachosera ntchito mu December 6 2016 koma osati kungochosera ntchito yomwe mukaona umboni wa online ankafuna mpanga disfellowship ku church kwake ndiye board itabwera kuti anthu avote anthu anavota ta aitira ndani isamuchose ntchito so isamuchose challenge ndipo ifatino church chawo majority of members imagwirizana ndi OTG anakanika kunchosa yonje ndiye mpingo zomwe napanga unawapangisa church yawo ikhale mati category ya company ndipo ifa chimene makhala gulu la mpingo limakhala under the control of conference ndi anamchosana so that's how he was removed for ministry one uchosa ntchito two kunchosa mu 7 so chimachitika kwa anthu awo true God ola takhala ndi azibusa ndi chimene chocha right so Daniel Mesa atapanga status iyi achina Stephen Boy anangoyankhula komanso iyi ndi shortcut ya ndani ya zimene ndimakhulupirira ndeuyo Diana Everson atino iyi ndi njira yachilendo kuti ubwerese zikhulupiriro zako palibe ntchito zimene tingakambe za mzimu woyera ndipo izizi ndi nkhani zodalisa kuganizirana komanso zimene zisizoti zikukhuza moyo wa muyaya palibe amene azapamusire pa chimene busa akuganiza yani aliponso alibe nazo ntchito so komanso ndifuna ndikhale ngati ndibe ulemu manungo lemba zinthu zoti zimveke nda Thompson akunatino ngati zilibe ntchito zimene munthu amaganiza pa nkhani ya mzimu woyera ndi chifukwa kwachoseranji so anthu akuganiza ndi zinthu zimayani zimangamata now ine nthawi kunena kuneno ndi chifukwa chani anthu amanati zibe ntchito chifukwa nangufuna abise koma zinthu za ntchito kwambiri ndikuwuzani so tionana kuti no ndizovuta so even mpingo wonse amati Chewela SDA Church wonse anawupanga dissolve mpingo wonsewo aliyesa anachosedwa tiyendo namenepa pa May 21 2023 apa conference Colombia inapanga ntchito kuti ipange dissolve mpingo wa anthu 171 members chifukwa cha nkhani ya chikhulupiriro ndi kumtima right so anachosa anthuwa ndipo atino makonsenziwa chifukwa chino anachosaso ntchito azibusa awiri a North Pacific Union Conference ndiye buku limene lili ndili nalo analilemba makosanawa atathothedwa azibusa and azibusa awawa anayesesa china chilichonse ndikati china icho sanayesesa analemba kalata Tedson analemba ku BRI analemba ku Union analembera china chilichonse kukhala zaka atapeza nkhani ya anthu kodi kukhala zaka ndikulembera wina aliyense ndifika pa chapo tino zatani zakanika anati wako bwanji tingopita buku tapase anthu anachosedwa ntchito ndi analemba buku limeneli mkulu amene amati John Whitcomb analemba nkhani ya abalewa so John C. Whitcomb anamba fotokoza one God one church njira yatsopano kuti mpingo iteteze anthu ku anti-Trinitarian movement so tikaona muno bwino asogolera amenewa Joshua C. Whitcomb uthangopanga search pa internet Joshua C. Whitcomb one God one church amafotokoza approach imene ilipo kuti no mpingo ukathe wabweresa anthu onse kuti achenjezedwe kuti asamveza anthu God anafotokoza nkhani yomvetsa isoni azibusa anakhala ndithu zaka kuyesesa channel iliyonse kuti akamvedwe zero ndithu right so Joshua Whitcomb analemba buku limeneli and a retired pastor anakhala mu Seventh Adventist zaka 30 years ndalapanga litamba pamene amalemba buku kuona mbiri ya azibusa amene anathothedwa mene mpingo kupangira right so anapanga history yo 7 history ya mpingo huu mene upangida dissolve anapanga now mkulu amene ndi Ingo Sorki ana ndi PhD now mkulu amene anamba kufufuza za one true God pana ameneyo nayeso analimbusa anakufufuza ndiye anafufuza anaona kuti mano zikuoneka ngati kuti nkhani ya Trinity ndiye busa uyu amati Daniel Mesa ningoyika uyu busa uyu Daniel Mesa mukapita pa Facebook ngupanga type pa internet mupeza 50 hard questions for Trinitarians anayika mafunso 50 ovuta ama Trinitarians Daniel Mesa ndiye pa Facebook atayika anthu analusa palibe amayankha yayi ndi ata akulu awawa ndi PhD yawo anakangopanga like post iyo kungopanga like
nkhani inafala konse kuti a theologian aingosoka apanga like status ya Dionis. Nthawi imwe inapita ku conference asogolera namwira nakulu kuti mukhulupirira chani pa nkhani ndati ineyo sindakachita mwino manauza zimene ndimafuna. Pachifukwa chimenecho anamuchosa mpingo. Nthawi imwe ntchito yake inatha tsiku lomwelo anamuchosa mu mpingo wa Seventh Day Adventist mzoti basi sungakhale sinamanata kumene muzachani. Pali ma theologians ambiri eno ali bena ntchito izimene timazowa kale. Pali ma theologians amene aphunzitsa zibusa za eno ali bena ntchito za sabata nazo ntchito. Samapitanso ku church koma amaloledwa ati aziphunzitsa. Koma ono ine chifukwa ndinakusemphana pa nkhani ya Trinity nandichosa. Now funso ndila kuti kodi side issue pamene mandendi itiyo. Side issue ndi itiyo. So igosoke anachosedwa ndithu pazifukwa. Now tikabwa kumalayi konkuno kuliso mkulu amene amati a Precious Malasha. Now a Precious Malasha ndi a Berean Seventh Day Adventist Church. Mina munava komano asogoleredwa amayankhulidwa zambiri zaboza. Amayankhulidwa zaboza zambiri, right? Now asogolera panazaveka nkhani ina kuti no kumalayi kuno anthu God amba usunga sabata la Thursday. Anthu God usunga sabata la Thursday paka nkhani inandipeza ine para kusunga sabata la Thursday ndeuti. Naimbira asogolera kuti banja ali amwene kuno kotoza vutatu. So amamanga church yawo sinanga nacho sampingo chifukwa one true God malayi konkuno ku country. So anacho sampingo anthu anachukisariya anthu ena abwera ku country kuti azasokoneze country. Anthu anayankhula zambiri mbiri. So asogolera anacho seda mpingo chifukwa samakhulupirira chani Trinity. So achosedwa kenako kuchitika njani kuchitika chinata akutendizisonkhana ndabu amfuma manati ayi simungasonkhane ku nyumba eni malo awo mukhalepo basi mumange ndi basi amakumana Thursday ndakomana Thursday ija amafunika ngopemphera apangika short devotion azigwira ntchito yawo mamanga akasasa kawo anthu poona anthu akupemphera awo akusunga sabata awo basi uchukisa. So tikamakamba za one true God timachukisida nkhani zoti zilibe umboni palibe amene amafuna fact check alibe nazo ntchito anthu, right? Ndizona no apanga ndi anthu God basi ndati nchona ngochifalisa. So izi nzopesa chisoni na kuti no ndikhalidwe lovuta limene silimonesa Khristu, right? Pali chinaso chimene asogolera aramba kumana yonse anapangidwa akiza anthu ambisa mpingo anafunso ndila kuti anthu mwachosedwa mpingo kodi basi ndeti mungokhala musakumaneso mukakumana mona chomwe amafuna ndi chamafuna ambise mpingo. So anthu akuchosa safuna upange kanthu. Ndipalenso mbale wena Enoch kunchewo ndikuyiwa ndi paboma amenepo nayenso anachosedwa sifaya yani chogawa ma tracks I want true God. Abusa anachita muzana natu ukazabweranso kuno nzakutemberera. Ndipo ife imenejo amakumana ndi azanzake mapemphera. So vuto lina ndona no tikakhala za one true God maboza ndi ambiri. Koma nafika paja kuti no sabola kale sawa wasuwe. So anthu amapanga maboza ena ali osamene angakwanise ndi kuzera mwa Kristu Yesu kuzera mwa Kristu Yesu basi mine tingalimbe. Panali pali nkulina amati Victor Hotef. Ndeti kaona ziphuso zake za Victor Hotef timona ndi zaboza. So anthu amanata one true God ndi ma Davidians, right? Now wafusa anthu ati Davidian ndiye chani sangakuuzeso koma rama Davidians amenewa ndeti ndawa OTG ni majezwe basi kungomata poti jezwe basi ndeti chaipisa. So anthu angapa ndipezako ayi we ndiwe Davidian chani. So zodabwisa kumano nkhani na kuno mene tinali ku right arm muzaka zimene 2019 mpaka 2020 nalemba buku limene Fourth Angels Message nalemba ndi brother Emmanuel Kunselema. Tilemba buku limene lili tinapangira to refute zolembera za Victor Hotef, right? So brother Kunselema nawerenga mabuku ose a Victor Hotef ndatawerenga nandi pasaini nde natenga ndikapanga compile bwinobwino kuti tonozi kuti bwanji. So the thing was amati test the spirits whether they are of God. Tinamuyesa onata ankulu ndi false prophet. Ma prophets zake ambiri ndaboza
so panopa tikutchukisira tile ife ndife ma David komana anthu amene akutichukisa ndotino mabuku ali nawo. So tikaona Shepherd's Road ni nkulu amene amatino nene yopanda ulemu, of which ndi waboza. So tione pa Shepherd's Road book volume 2 page 54 anena kuti no tikuzana no Trinity inafotokozera bwino pogwiritsa ntchito Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Pa chifukwa chimene chicho titha kufotokoza machitachito a Mulungu mu njira zitatu monga izi: kuziwa zonse, kupezeka pena paliponse, kuziwa zonse ni kukhala ndi mphamvu yonse. Ichi ndi chimene tikufunika kukulisapo. Ngati utatu uli symbol ya utatu wa Yehova, Triune Yehova, folo ifunika ikhazikike nambala ya chinthu chimene chimachoka kwa iye, monga limene za yosida ntchito mu chilengedwe. So tikamakamba za Shepherd's Road, kwa amene amati Victor Hodef amakhulupirira Trinity. Na funso ndi lakuti ngati Victor Hodef akukhulupirira Trinity, kodi ife tikhala bwanjiso ma Davidians iso? Ineyo logic isini waimvesesa. And even buku lomwe tinalemba iyi imakhashira chinyense imene analemba Victor Hodef. And Victor Hodef anayendani tangufufuzani pa kungola pa ujen internet. Muone Victor Hodef analemba Seventh Adventist mu 1929 analemba mabuku ake kumazuzula chani ndi zina zoteno. Kenako analemba kukhulupirira iyo ndi mneneri after Ellen White. That's all he did. Ndipo anachosera mpingo, koma anawo zati members ake asatuluke chani mpingo, akhale momo mpingomo. Ndakakhala momo mu mpingomo, iwo ndi amene azasindikizidwa, alese mpingo azaphedwa ndi almalupanga, komano ma Davidians onkhani amene azarani azapulumusa. So ineyo sindingamwerenge zolembera za Victor Hodef fayani amapanga promote Trinity. So ine munthu opanga promote Trinity ndona ndimangompaka kusida kuti the false prophet, right? So tinawerenga zolembera zake ndizipanga proof ra panaiso maulu sambimbiri amene anapereka abuza. So tinapanga proof kale ndonata nkulu yayi. So analemba so mu symbolic code volume 10 number 1 pa April 22 1932 anati Shepherd's Road imakhala ndi choonadi chonse kapena ilibire choonadi. So yamanati Shepherd's Road ndi zoonadi zonse kapena ilibe choonadi. Ndi anakambaso mu volume 1 symbolic code number 8 page anati atufuna ndivomeza anati ngati choonadi chimodzi yafotokozera mu Shepherd's Road tifuna tilandire chonse. Ndipo tikutenga unayo message ya mu Lord ilibe bodza lililonse monga ngati maphunziro ake afotokozera. So Shepherd's Road iyo akufotokoza mu za Trinity, Triune Jehovah. Mauti Triune Jehovah mulibe mu Bible, right? So now funso langa ndira kuti kodi nkulu uyu tikhala bwanji anthu anthu go tikhala bwanji ma Davidians yet nkulu uyu ndi wa Trinity? I don't understand. Anyways, panachuka sonkhani naona tuno Yohane Tembo monopa wambisa mpingo ena wachipente. Na funso ndira kuti ine ndasogolera tikufanana zedezera ukava bagwaseka ari kubetulira so mukoda asogoleriyo ndi kaziyo sakufanana. So bebana ineyo ndi nkuluyu, so asogoleriwa ndi akazawo, ine sindikufanana na akulu aya. So ndikumbera nzangana nembira ine ali mu Shoprite kana munthu anamuzira akulu Yohane Tembo wambisa mpingo wake wachipente. Nzanga ananimira ine pompo ndi ananifunsa akulu ine kubali kaso ndayimisa mpingo ine somada bwaso kenako ndadula phone ndatali muona samayankha ndiro chinzona basi mapita. And these people alibe nazo ntchito sanafuna ndifunsa ayi basi ungochukisa mbiri yaboza. So pali maboza amimbi amene amabwera. Now accusation ndino anthu anthu godi ni ma Jesuits ayi kabundo a 7 then ngoti Jesuit amakhala amutha basi ngoti wakula ni Jesuit basi wakati no wapanga proof olora khali libe evidence ina iliyo. So in the book la Rise of the New Order, The Calling of Man, anaimba di J. Michael Thomas Hayes. So then tiwerengeni pa page 46 mu Jesuit Oath akuti atino ine ndikulambirira pa Trinity yodalisidwa. Okay, so tikamakamba za ma Jesuits oath yawo amalumbira pachani pa Trinity. Now anthu ena amati yayi Trinity ya Seventh Day ndi akatolika ndiyosiyana.
Okay, now funso langa ndila kuti no trinity ya Seventh Day Katolika ndiyosiyana adi tiye tiyambeni kuona apa. So ichi ndi chithunzi cha Seventh Day Adventist chili mu bookstore, Adventist Book Center, Victoria Aid for Bible Study.hm. So tikuona muno bwino pali the Father, the Son, the Holy Spirit. Ati Mulungu ndi Atate, Mulungu ndi Mwana, Mulungu ndi Mzimu Woyera, si Mwana si Atate. Okay, mwachiona amene chikuonekera chinthu, right? Tiyendode trinity ya Chikatolika, right? Iyi ndi catholicbible101.com, right? Chimozimozi chingosiyana mwina china cha black and white china chani nacho chakala mwina nzosiyana adifa chakalaye mazolembera atondezi kufanana. Tentoneni trinity ya chi Protestant, right? You godquestions.org, right? So tikaona muno bwino tiona nawo tino zithunzizi sikufanana nato. So anthu amalimbika ya trinity ya SDA ndi yaujeni ndiyosiyana. Okay, tentonene menepa asogolera amene a Mark Finney anena kuti no mu buku la Studying Together, Mark Finney anena kuti ziphunzitsi zina zimene timagwira ntchito mofanana ndi Akatolika, umulungu, Godhead. So Mark Finney ni sogolera wankulu kwambiri akuchita nati no SDA imafana ndi Godhead pankhani, ndi mafana ndi Akatolika ndi pankhani yako. Virgin birth tuno Maria anali namwali mmene Yesu amabada ngakhale samakhulupirira za Immaculate Conception. So komano nkhani yawo kuti virgin birth kufunika kumvera Mulungu, right? Komano nkhani ndira kuti no apapa Mark Finney anafuna na tiye tioneni that no ndi trinity yomwe komano pali kusiyana pang'ono umu ndi umu. So tikamaona mu 325 AD the Nicene Creed aliyese anagwirizana nayo komano Vandals, Heruli ndi Ostrogoths anasusana nayo. Now Nicene Creed inali creed imene inabweresa kuti no aliyese akhale ndi ndondomeko zimene aliyese atagwirizana nazo. Inachitika mu imene nkhanso yambirira ku Nicaea ndi imene imatchedwa kuti Nicene Creed. So tikaona bwinobwino tikaona buku limene la Catholicism Against Itself page 12 to 13 amanatu Constantine amaziyang'ana ikha ngati Pontifex Maximum kapena wamkulu wansembe wa Chikhristu, ndipo anafuna nati no chipembedzo ndi Chikhristu zikhale pamodzi makamaka pa nkhani ya ndale, ndipo anayanisa Nicene Creed kuti apeze njira yoti akakamize mgwirizano. So Akhristu anati no amazunzidwa nthawi yayitali, right, under Diocletian. Na Constantine abwera ndi afuna kuti Akhristu saja agwirizane pamodzi fatino amazati akagwirizana onse Akhristu so gulu akhala ndani iyeyo. Maona ndoti ufumu wake ukhala fala ifa Akhristu chinafala kosa amafuna kuti ufumu wake ukhala ugwirizana. So mwanjira ina amafuna mtengo oti no azitha kuyeza aliyese ndi anapanga creed imeneyi, ndipo amene analemba creed imeneyi anaonesa kuti neyo sagwirizana amene malemba amene anali creed kwa zaka mamiliyoni Akhristu amene amaphedwa. Akhristu onse amakhulupirira kuti Bible ndi creed yati Bible ndi chimene tizezerera nacho, Bible ndi imene zafere pano apapa amati tilembe zimene tizikhulupirira. So pamene creed imene inabweredwa chipani chaso pano chinabadwa, pamenepo chimafunika kuyitanira pa dzina, ndipo dzina limene linali Catholic imene yopezeka universal. Maona, so tikaona World Book 1988 page 38 ana kuti no Nicene Creed, Nicene Council ya 305 inakhazikisaso tsiku lomwe tinga inapeza njira yoti izikhazikisa tsiku la Easter, right? Ndipo tsiku limene limakhazikisira pa tsiku loyamba la Sunday mwezi woyamba kwatuluka after vernal equinox, right? So dzuwa mwezi nyinyi zikatuluka pamodzi Sunday loyambirira lake makhala cha tsiku la Easter. So sezi zinakhazikira kuyani ku Nicene Council. Now tikamaona zimene analemba Nicene Creed ya 325 AD anati no tikukhulupirira mwa Mulungu mmodzi Atate wamphamvu amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi ndipo zonse zimene zili zooneka zosaoneka. Ndi anati no tikukhulupirira ife mwa Mulungu, tikukhulupirira mwa Ambuye mmodzi Yesu Khristu mwana yekha wa Mulungu amene eternally begotten of the Father,
right, amene akubadwa mwa Atate eternally. Okay, ndifotokoza ndipankalafaya imeneyo. God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, of one being with the Father, through him. Okay, so atuno amene akubadwa amuyaya kwa Atate. Mulungu kuchoka wa Mulungu, kuwala kuchoka wa kuwala, Mulungu ona kuchoka wa Mulungu ona, obadwa osatolengedwa. Munthu mmodzi ndi Atate. Kudzera mwa Iye zonse zinalengedwa. Kwa ife chipulumutso chinachoka kumwamba ndi kudzera mwa mphamvu ya Mzimu Woyera. Right? So tikuona apa ndatu nawo kwamba za eternally begotten. Now tikaona Nicene Creed inakamba kuti pali Atate ndi pali Mwana. Mwanayo ndi eternally begotten. Now what is this eternally begotten? Right? Now Nicene Creed inaonesa kuti Yesu anali eternally begotten. Now nthawi athu amadabwa kuti eternally begotten kuthandiza yani. Okay? Now mafuna nena kuti matrinitarians akamaka kuti God the Son, expression ya God the Son ima ali kwayo imakhala kusindikiza umulungu wake ndi kufanana kwake ndi nani? Ndi Atate. Right? So akamafotokoza chonchi ndi akamafotokoza iphuzi yawo atuno Mulungu akhala Mulungu nthawi zamuyaya. Ndi amene atuno pepepo nthawi imene sanali ndi Mulungu. Ndi according to Trinitarians, mawu kuti the Son of God amaonesa atuno Yesu ndi Mwana. Ndipo amaonesa ngati kuti Iyeyo ndi Atate si amodzi. Ndipo amatha kuwapasa anthu ganizo kuti Yesuyo ndi Mwana adi weniweni. Ndipo zimatha kupereka ganizo kuti mu muyaya yawo inalipo nthawi imene sanali. Chifukwa Mwana amafunika tani abadwe. Ndipo zitha kuonesa kusisa kufanana kwa Yesu ndi Mulungu. Ndipo zitha kususanso umulungu wake. So tikamati the Son Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu, inde timanati ndi mwana wa Mulungu chifukwa amafunika abadwe. Now tikalenga Bible la Yohane, tikalenga buku la Yohane mu Bible, malo amene samagendedwa amakamba kuti ni mwana wa Mulungu. Ndi amangenda ifayana amati Iyeyo ndiye munthu ukuzipangisa kufanana ndani ndi Mulungu. So tikaona Nicene Creed kwamba za eternally begotten. Now tikapita ku theopedia.com, eternal generation of the Son, eternally begotten zikuthandwa chani. Eternal generation akuifotokoza ngati nkhani ya muyaya imene Atate akupanga pamene akukamba tuno chifukwa cha chikhalidwe chako, osati chifukwa cha kufuna komano not by choice of will, osati pakufuna komano pakuchitika. Ati Iyeyo amatulusa umunthu wa mwana wake osati essence yake. Okay? Ndipo akuti so zimene akunena amatuno amapanga communicate ndi two indivisible ati substance ya Mulungu ndiyosagawikana. Right? Substance ya Mulungu singasinthe. So akuti mwanayo ndi chithunzi chifaniziro cha ndani cha umunthu wa Atate. And izi zimakhala zikupitirira. So eternally begotten nkhani yatuno Yesu nthawi zonse akutuluka umunthu wake kutuluka nthawi zonse, osati essence yake. He generates the person, not the essence of the Son. Right? So Yesu Khristu ali eternally begotten. Mwanjira ina Yesu nthawi zonse akhala mbali pa Atate. So eternal generation ni nkhani imene inabweranso ndi Nicene Creed. Komano Bible tikalenga Miyambo chapter 8 maparts ambuyo amene tinaona imakamba kuti Yesu Khristu anatuluka kangati. Miyambo chapter 8 verse 22 mpaka na 30. Yesu anabadwa kamodzi kutuluka mwandani mwa Atate. Right? So tioneni pamene pa tikaona ma quotes achikatolika, one God in three persons, my Catholic faith, a manual of religion, Louis Lavelle Moreau, Bishop of Crisca, page 30. No, Atate amabala mwana ndipo mwana amatuluka kuchoka kwa Atate, ndipo Atate ni mwana amapuma Mzimu Woyera ndipo amatuluka kwa iwo mwangati kwa mmodzi. Mulungu mmodzi mwa Atate. So tikaona pamenepa nkhani ya eternal generation, Atate amabala ndani mwana, Atate ni mwana amabala yani Mzimu Woyera. Tiyendipitizeni my Catholic faith, a manual of religion, Louis Lavelle Moreau, Bishop of Crisca, page 31. Mulungu Tate amaziwa yekha nthawi zonse, ndipo amapitiriza kuziwa yekha, ndipo akapitiriza kuziwa yekha amatulusa mwana nthawi zonse, amatulusa mwana. Ndipo Atate ni mwana amapitiriza kukondana, ndipo amatulusa Mzimu wachikondi, ndipo Mulungu Mzimu
mwanjira ina ali ndi moto ndi kuwala ndi kuwala. So ati monga ngati pali moto umapitiriza kutulutsa kuwala, ndipo monga ngati pali moto umapitiriza kutulutsa kuwala ndi anyways nakusini kuvesa kumene nkhanira kuno tikamvesa amene zokamba za eternal generation. Yesu nthawi sautuluka eternally mwa Atate because it's one substance. Divinity, it's one substance. So it's the substance of the Father, it's the same substance of the Son, it's the same substance of the Spirit. So the one God, one divine substance in three persons. Alipo atatu. Nikona apa amagamba tuno an eternal act of the Father, wherein by nature, a necessity of nature, not by will or by choice, he generates the person, not the essence. So the essence or substance ya Mulungu, right? Ndi imodzi. Umulungu ndi umodzi wa Atate Mwana ndi Mzimu. Kama tino Mulungu mmodzi mwa Atatu. So ali mwachilengedwe umunthu wa Yesu Kristu continually umakhala kutuluka mwa Atate, right? The Godhead is one. So icho chimene ma Catholics anapanga kama kuti. So tikamagamba za Nicene Creed 381 AD anabweranso ndikukumana ndikukambirana ndikuipanga update creed iji ndi muone zimene ananena ndikukhulupirira Mulungu mmodzi amene ali Atate wamphamvu yonse, amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene analenga zinthu zonse zooneka ndi zosaoneka, ndi ndikukhulupirira mwa Ambuye mmodzi Yesu Khristu amene ali mwana wobadwa yekha wa Mulungu, wobadwa wa Mulungu mayiko osasanalengedwe. Mulungu wochoka wa Mulungu, wala wochoka kuwala, iyi ndedi Mulungu weniweni wa Mulungu weniweni, amene adabadwa osati kulengedwa, amene ali substance imodzi ndi Atate. Tikamanga substance tukamba za divinity, paja umulungu ndi ungati ndi umodzi wa Atate Mwana ndi chani ndi Mzimu Woyera. Person ya Yesu ndimene tuka nthawi eternally generated, the same as personality ya Mzimu Woyera. Komano umulungu ndi ungati ndi umodzi. Nde akupitizana tuno chifukwa cha ife ndi chipulumutso anachoka kumwamba ndi kutipulumutsa ife, right? Now aufiriza ufotokoza apopo ndiye ndikupitiriza apa the Lord and I believe. So akukhulupirira za Atate Mwana ndi muone amene anapanga fix kuti apange show za Mzimu Woyera. Atuno ndikukhulupirira ine Mzimu Woyera, right? Ambuye amene apereka moyo, amene achoka kwa Atate ndi chani ndi Mwana, right? Amene pamodzi Atate ndi Mwana amapembedzedwa. Now funso lomwe ndimakhala nayo ndili anthu amene amati oti ji ndi achikatolika. Now funso langa ndili ife timapembedza Mzimu Woyera? Nope. Ife timakhulupirira tino Mzimu Woyera ndi a being. So tikamaona the Trinity, why is it not no ma terms ambiri ake samapezeka mu Bible ati triune Lord, right? Mulungu mmodzi mwa Atate. Now phrase yoti Mulungu mmodzi mwa Atate ikuchoka apo chifukwa china kuti it's one divine substance, koma alipo anthu angati atatu. It's one divine substance. Umulungu ndi umodzi komano ndi anthu angati atatu. Atate apo, Yesu apo, Mzimu Woyera pati, Mzimu Woyera apo. Ndi pamene pamabwera no the Anathesian Creed mu 500 AD. Now alesa amene angapamuseda afunika agwirisise chikhulupiriro yani cha chikatolika, chikhulupiriro chimene chili chofunika asungidwe osadesedwa. Amene asachisunge atani zaonongedwa. Ndipo tikhulupirira ndichi timakhulupirira tuno pali Mulungu mmodzi anthu atatu, ndipo pali anthu atatu Mulungu mmodzi, koma sipali kusokoneza anthuwo kapena kugawa substance. Tikamakamba za substance tukamba za Mulungu. Mulungu ndi umodzi, anthuwo ndi atatu. Anthuwo sizo ndi osokoneza tuno tikwasokoneza. Atate ndi wina, Mwana ndi wina, Mzimu Woyera ndi yani ndi wina, koma Mulungu ndi ukati ndi umodzi. Ndawo tuno pali munthu wina wa Atate, munthu wina wa Mwana, munthu wina ajani wa Mzimu Woyera. So this can't be OTG. OTG we believe no pali Mulungu mmodzi amene Atate, amene Yesu Khristu anabada kamodzi, that's it, right? Yesu Khristu ali moyo mwa iye yekha, monga Atate ali moyo mwa ndani mwa iye wokha. Yohane 5:26 mbeni makhulupirira, right? Pamene apa akuti pali Atate oyima pawokha, Yesu oyima pawokha, ndi pali Mzimu Woyera oyimanso pawokha, atatu, three beings, right? Komano umulungu Atate ndi Mwana ndi
but the God of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit is all one. So umulungu wawo wa Atate Mwana ndi Mzimu Woyera ndi umodzi, right? Ndiofanana ndi ulemerero wawo, majesty ndi akoiteno. Now tikamakamba mawu oti koiteno, Bible samapezeka. Mawu oti koiteno, God the Son, God the Spirit, zonsezi ndi ma Catholic invention. Anachita kubwera pamodzi ndi kuzipanga, right? Ndaona tuno Atate ndi osalengedwa, Mwananso ndi osalengedwa, Mzimu Woyeranso ndi osalengedwa. Atate ndi osamveseseka, Mwananso ndi osamveseka, Mzimu Woyeranso ndi osamveseka. Atate ndi amuyaya, Mwananso ndi amuyaya, Mzimu Woyeranso ndi amuyaya. Komanso sizoti pali amuyaya atatu, koma ndi mmodzi amuyaya, fati pali Mulungu ndi mmodzi. Ndiponso sizoti pali Atate osalengedwa kapena pali Atate osamveseseka, koma pali mmodzi osamveseka, mmodzi osalengedwa. Tikapitiriza apana tuno chimodzimodzi Atate ndi wamphamvu yonse, Mwananso ndi wamphamvu yonse, Mzimu Woyeranso ndi wamphamvu yonse, koma sizoti pali amphamvu yonse Atate, koma ndi mmodzi wamphamvu yonse. Atate ndi Mulungu, Mzimu Woyera ndi Mulungu, Mwananso ndi Mulungu. Mwapaona pamenepa izikugwirizana ndi anthu gole pamenepa. Atate ndi Mulungu, Mwana ndi Mulungu, Mzimu Woyeranso ndi Mulungu, koma sizoti pali milungu itatu, mwa Mulungu njani mmodzi. Chimodzimodzi Atate ndi Ambuye, Mwananso ndi Ambuye, Mzimu Woyeranso ndi Ambuye, koma sizoti pali Ambuye atatu, koma Ambuye mmodzi. Fati ife tikukakamiza kuti Chikhristu chifunika chifotokoze kuti aliyense ali Ambuye ndi Mulungu, koma silingakhale achikatolika ndikunena kuti pali Ambuye atatu kapena milungu itatu. Mwaona pamenepa? So Atate sanapangidwe ndi aliyense, sanalengedwe komanso sanabadwe. Mwana ndi wa Atate yekha, osati olengedwa kapena opangidwa, koma obadwa. Mzimu Woyera ndi wa Atate ndi wa Mwana, osati opangidwa, olengedwa, koma otuluka, right? So pali Atate mmodzi, osati Atate atatu. Pali Mwana mmodzi, osati ana atatu. Pali Mzimu Woyera mmodzi, osati mizimu Woyera itatu. So ndipo mutatu umenewu suli pasogolo pambuyo, amene ali pasogolo sali pambuyo panzake, amene pambuyo sali pasogolo panzake, sizoti amene pambuyo ndi ochepa, onse ndi ngati ndi amodzi. So tapitiriza kuona utatu umene ndi kupita mwamba. Ona tuno okay, anyways, komano mutha kuona quotation ndi kuona bwino, komano this was the creed imene anagwirizana. So tikaona bwino titaona chithunzi icho ndi history ya ma creeds, amakamba za Apostles' Creed, kuti ma Apostles anayese the creed of which anyways, creed yomwe tikuizwa ife ndi ya Nicaea, kenako ya Constantinople, kenako ya ma Anathesian Creed. So Anathesian Creed ndi imene tuno inapangidwa in order ya Anathesia amene anasosana ndi Arius kuti in honor of him. So tikaona bwino asogolera kufotokoza chonchi. Sichikhulupiriro chimene tiyenera kumanena chabwera mu 1980 zamba kale sizoona zimene anthu akunena, ndipo sizoona kuti seventh day pazokha zimene takambirana sindamalize kuti amakhulupirira mofanana ndi akatolika. Akatolika ndi Nicene Creed imanena kuti Yesu ali co-substantial, ife timati ali co-eternal. Ndi mmene White analimbera, ndi mmene Bible limanenera. So sizoona. So tikamati Yesu Kristu ali co-eternal, mawu co-eternal Bible mulibe, akwatenga kuti akwatenga ku ma definition and terms amene anaperekedwa ndi chani ndi ma Catholics. Tikaona triune Lord, triune God in the STL literature, says they are not biblical, unbiblical terms. So tikaona bwino pali kusiyana to the Catholic Trinity. Catholic Trinity in the eternal generation. Yesu Christ's personality always akutuluka mwa Atate, koma his divine substance is the same. So ndi Mulungu mmodzi mwa Atatu, and why amanena ndi Mulungu mmodzi mwa Atatu, ifati Mulungu ndi mmodzi, right? So ababa kusiyana ngoti no SDA Trinity kunati ndi Atatu ndi Mulungu mmodzi mwa Atatu, koma no ilibe eternal generation ngati mene Trinity ya Chikatolika, right? So komano nafuna tioneno
zofanana zake nzoti chani. So tione noenepa the New Catholic Encyclopedia kufotokoza motere kufotokoza nkhani ya Trinity 1967 volume XIV page 299. So tione noenepa anatno kakhazikire mene inapangidwa Mulungu mmodzi mwa atatu sizinali zokhazikika mwenimweni ndipo sizinangobwera mu Chikhristu koma zinabwera mu nthawi ya 4th century. Anati kamakamba za 4th century ndakubwera ku nkhani ya 325 mu Nicene Creed. So akatolika akatolika ine mangisangasa chinimuzi akapanga chinthu amapanga own up to it. So zoti amanamizira mono straight up akuzani nkhani ya Mulungu mmodzi mwa atatu inayamba mu 4th century straight kabeso kubisala yani. Ndipo anati no ndikuyambirira kuti no formula imene inapangidwa chiphunzitso yachi Trinity. Ndipo akunawo tino koma ma apostles amene amayamba panaibe uchina ichonse angakhale chofanana nako ndikaganizira kameneka. So akatolika straightforward kwako nkhani ya Trinity inayamba mu 4th century mu 305 AD. Koma ma apostles achina Yohane, Paulo ndani nkhani imene panaibe Paulo ndikaganizidwe ka chimene chichi. So akatolika amazo atuna nkhani if achama mixa Bible ndi chani ndi tradition. So alibe nazo vuto. Right? So tikaona nkula amene Mpingo wa Baptist Theological Seminary Southern Baptist Millard J. Erickson, research professor of theological, anafotokoza pamene pa page 11 ndi 12 anatno chiphunzitso chimene chimabweretsa zinthu zina zachilendo ndi chiphunzitso choyamba chimene chinakhazikitsidwa kwambiri ndi mpingo koma ndi chiphunzitso chimene chili chosamveseseka komanso chiphunzitso chimene anthu amachisusa kwambiri. Ndipo chiphunzitso chimenechi sichinafotokozedwe momveka bwino pena paliponse mu Bible koma ndithu chimatengedwa tino ndi nsanamira wa ziphunzitso zonse za Chikhristu ndi chikhulupiriro ya Chikhristu. So akuzindikira ndino Bible mubemo chiphunzitso chimenechi anthu a Baptist. Now Basic Theology by Charles Rye. Okay, so tikuona mipingo ena amene akufotokozera tifika ku 7th day. So in the 1999 page 89 ndi page 90 anatno pali ziphunzitso zambiri zimene zinalandidwa ndi ma evangelicals monga ngati akuti yani ati pali ziphunzitso zambiri zimene zinalandidwa ndi ma evangelicals monga ngati zofotokozedwa mu malemba kumamono mavesi ake palibe. Okay, chiphunzitso cha Trinity chitafotokoza example ya ichi chitaonena momveka bwino Bible silimafotokoza za chiphunzitso ya Trinity ndipo palibe polo ndi vesi limodzi. Okay, tikamakamba za evidence proof tikukamba tino vesi imene imachita kufotokoza mvemvemve kuti pali Mulungu mmodzi wokhala mwa atatu. Palibe vesi imene palibe vesi imene mwakamba tino pali Mulungu mmodzi wokhala mwa atatu kapena pali atatu amene ali Mulungu. Palibe vesi imene no chapa mamaji ndi tikufuna tisuse unayo tino ngati chinthu cho vesi yake palibe m'Bible sizoti ndio tino titakukana kuti Bible imaphunzitsa chimenechi. Ndakhani ndi chonchi ndekuti sidakaphunzitsa nkhani yachani ya Trinity. So akufotokoza ana tino ngakhale vesi yo palibe chinthu cho idea yo ilipo chimaonena ndi chimenechi chako. So akuti chani. So buku limene Roger Olson and Christian Hall buku lawo The Trinity page 102 anatno ndikomveseka kuti tione kufunika kumene kumayikidwa pa chiphunzitso chimenechi chimene anthu ambiri akhristu ndi ophunzira chimazunguza mutu. Bible pena paliponse pamene panafotokoza momveka bwino kuti m'Bible chiphunzitso chilipo. Okay, chiphunzitso cha Trinity chinayamba kukonzedwa ndi kukonzedwa pang'ono pamene buku la chipangano chatsopano linakhazikika. So after New Testament inalembedwa buku lomalizira limene linalembedwa ndi Yohane ndi buku la Yohane. So wamalizira kulemba buku Yohane apostol maliza pamuno atamaliza kulemba buku lake ali pamene chiphunzitso chinayamba kutani kukonzedwa. Ndio chiphunzitso chimenechi chinafotokozedwa kwambiri mu 4th century muma economic council awiri ya Nicaea ndi Constantinople. Ya Nicaea 395 AD ndi Constantinople 381. So anthu akuziwa ndikona nkhani ya Trinity inazamveka bwino kwambiri mu 4th century 395 AD ndi 81 AD. So
tiye ndipinenu a Seventh Adventist mu 1980 pamene anakhazikisa ma fundamental beliefs oti we believe in the Trinity, God the Father, God the Son, God the Spirit. Mu 1980 mmene zinayibeda mofeka bwino. Ndikhubi anavotera 1980 99 anatukusa ma beliefs koma it was around 1980. Now in the Advent Review, see winaliye. So Advent Review volume 1 Advent Review volume 158 number 31 1981 page 41. Ngakhale palibe vesi limodzi limene limafotokoza za kuvekesedwa ka Trinity, timaganiza kuti ichi ndi chinthu chimene Bible limatani anthu olemba Bible amafotokoza. Ndi mwa chikhulupiriro chokha amene tingafotokoze kumveka kwa Trinity. So aona no chinthu cha Bible mulibe koma ndothaji vesesa mwa chikhulupiriro. So izovesa isoni. So kula amene wa review and The Mystery of the Trinity by Rao Henderson, published in Advent Review, August 26, 1993. And I don't know. Ena amafuna kukana chiphunzitso cha Trinity chifukwa tino sichima pezeka kapena kufotokozera mwamvemveve malemba. So tilandire chinthu chimene malemba silina vekesene mwamvemveve. So all roads lead to Rome. Okay? Nde tione Catholic doctrine on the Trinity akuti chani. Tikaona bwino ndi the Jesuit Post chaka cha 2020/07 Catholic 101 what is the creed. So bafusa ma Jesuit Post akuti yani ndiyambirira tofunira tichose maganizo osokonekera pa nkhani ya creed. Si chinthu chokhacho chimene chinafotokoza chikhulupiriro cha Chikatolika, right? Manjira ena siyamba timakisa ntchito ma creed awiri kawiri mu Catholic Church, Apostles' Creed ndi Nicene Creed. So anamakisa ntchito ma creed amene ndano choyambirira creed ndi yofunika kwambiri kwa ma Trinitarians. Timanena kuti timakhulupirira mwa Mulungu mmodzi amene ali anthu atatu: Mulungu Tate, Yesu Khristu obadwa yekhayo ndi Mzimu Woyera. Ndano ma sentence atatu kapena ma paragraph atatu anaperekedwa kwa chani? Kwa Trinity, right? So before as me, so tikaona John Paul II New Orleans Saturday 12 1987 ndano Mulungu mmodzi amene timampembeza ndi mgwirizano wa anthu atatu a Mulungu amene alifanana mu ulemerero osagawanikana mu splendor yawo, koma ali Ambuye mmodzi, Mulungu mmodzi, nthawi zonse azipembezera. Tikaona ma official beliefs a Seventh Adventist akuti yani Trinity pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano wa ma coeternos atatu. Kodi coeternos amene achokera kuti mwina tingampeze Bible? Sitingampeze. So tiona no a Seventh Day kukhulupirira kuti kuli ma coeternos belief number 2. So ndibirize nomenepa. So tikaika bwino fundamental beliefs Seventh Adventist belief ndipanga compare ndi ya Chikatolika pali Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mgwirizano wa anthu atatu. So tikaona bwino zinthuzi zikuchita kuona tuno ndi zinthu zofanana. Kuona pali kusiyana kuona tuno mu Trinity ya Seventh Day kubemo eternal generation. Koma chofanana nchakuti ku ma Trinity osawiri Mzimu Woyera amapembezedwa. Trinity osawiri komanso Mzimu Woyera ndi munthu apadera. Si kupezeka kwa Yesu Khristu ndi kupezeka kwa Atate pena paliponse, koma Mzimuyo ndi the third being osewiri kufanana kumeneko. Right? So tenti wafunse anthu a Seventh Adventist an introduction to their beliefs. George Reed, Biblical Research Institute. Now mina Biblical Research Institute sikuiza bwino tikamakamba za Biblical Research Institute ndi research center ya Seventh Adventist pakakhala ma theological issues amabwera ku meneko. Tenti funse nawo tikamairinga statement ya mamamvayo SDA fundamental belief statement tiona nawo kuti pokhuza za chiphunzitso cha Mulungu a Seventh Day ali mgwirizano ndi ma creed statement a mu Chikhristu, makamaka Apostles' Creed ndi Nicene Creed. Okay? Ndipo popitiza amenepo pa chiphunzitso chimenechi chokhuza popitira Constantine Creed chinafikapo chokhuza Mzimu Woyera. So ma Seventh Day Adventist Trinity yapo
okay, akuti akugwirizana ndi Apostles Creed, Nicene Creed ndi creed ya Constantinople. Tione whenever. Now tikapita ku Jesuit Post imanena kuti no timagwiritsa ntchito ma creed awiri ku chikatolika, Apostles Creed ndi Nicene Creed. Okay, anthu a Seventh Day amagwirizana ndi ma creed a Chikristu, Nicene Creed ndi Constantinople Creed, makamaka pomvekesa nkhani ya Mzimu Woyera. So Trinity ya Seventh Day ndi ya Katolika ndiyofanana. Ndiyankha inu Mark Finney minati yankhe Mark Finney studying together akuti chani Mark Finney akuti no ziphunzitsa zimene timagwirizana ndi akatolika Mulungu. Now handbook for today's Catholics anena kuti chiphunzitso chilimene chili okay, chinsinsi cha utatu ndi nsanamira wachi kulidwe cha chikatolika. Ichi ziphunzitso zonse za mpingo zichokerapo. Now tikamakamba za kupembedza Mzimu Woyera zichokera pa Trinity, right? Tikamona Sunday zichokera pa yani pa Trinity. So ziphunzitso zonse state of the day zichokera pa yani pa Trinity. Fateno mu Trinity Yesu Kristu pa mtanda sanafe unangofa ndi thupi, right? Now state of the day tichokeraso pa minimum, right? So tikamapanga defend Trinity timaona kuti timaphwanyula china chilichonse, timaphwasula china chilichonse. Padeva vatano munayendani makhala wansembe ndi ulamuliro wa Mulungu amene wakhala pakili awiri. Wansembe ndi Yesu Kristu amene akututumikira inu ndi ine. Mwana Trinity alipo atatu. So tikatenga ziphunzitso za Seventh Day Adventist mazipanga compare ndi Trinity, zonse zimayoyoka, zonse zimabalika, right? So tikamakamba apa Assumption of Men, Life Magazine, October 30, 1950, page 51. Ma Catholics anapanga challenge ma Protestants, pacha ma Catholics ma Protestants samagwirizana zaka zimenezi. Ndi ma Catholics anayika challenge yawo. Tikamaona ma challenge pa nkhani ya Sabata akatolika amapangiratu challenge nati mpingo umene ukulondola lisidwa Seventh Day koma ena anoseni mukuyika tsiku imene ife tinayika. Pacha ma Catholics ndi ma Protestants amasusana kwambiri ndi anayika challenge isimatchuka chifukwa chani. Tione challenge imene andano osusana nafe amanena kuti no chiphunzitso chimene tisachigwirisise chiphunzitso chimene sichichovekedwa malemba. Koma angakhale mipingo imene inatoka chikatolika ma Protestants iwo agwirisaso ziphunzitso zina monga ngati Trinity zimene palibe pamene angalodze malemba kuti ndi zotero. So akatolika amazo ana no akwaku tikamangamba za Trinity ndi Nicene Creed ndi Constantinople Creed ya Constantinople amazo abwinobwino damasusa anthu unata akulaku mwana adono ife chinese tichitenge m'Bible koma no inu mukupanga za yani za Nicene Creed. So tikaona bwinobwino tiwerenge kodi approach yolandira ziphunzitso ikhale yani. Get one of page 595 anati no tisanandire chiphunzitso china chilichonse cholemba china chilichonse tifunse kuti Mulungu akunena chani osatira pake. Mawu Mulungu akuti chani chimene funa nifunse ndi chini chimene patangisa pa first page 124 akuti chani adakhala no ophunzira ake ya Yesu Kristu anatenga mawu Mulungu monga standard yawo zinakabweresa chiyanjano chachikulu koma nangati nzeru za munthu zidayikire pa mawu oyera pakhala kulekana ndi kupasukana. So izi zimene analangiza. Now kodi tikamakamba za end time kodi mgwirizano umene utakhalepo timakamba za Sunday kuona great conversation akamba za immortality of the soul Sunday, right? Sacredness. So immortality of the soul ikubwera mutani tikamakamba za Trinity pa mtanda pamene Yesu sanafe anali thupi lokha linafa koma divinity yake kapena mzimu wake anali moyo, right? Kazina khala pangi pano khandira anali moyo. So imene ndi immortality of the soul. Kodi mgwirizano omabena nthawi zakhala utani kodi ndi Sabata lokha idagwirizanise ni mipingo tione nanya. The Roman Catholic faith and the Protestant faiths alike all profess a belief in the Trinity. Pentecostal, Charismatics, Evangelicals, Fundamentalists, Catholics, Methodist, Baptist, Presbyterian, on and on and on. Well, they would all say, we believe in the Trinity, we believe in the Bible, we believe in the resurrection, we believe salvation is through Jesus Christ. These are the big issues. We believe in the Trinity. These are the big issues. The whole world may be converted after the order of Satan, but
akunena kuti timakhulupirira mwachani mwanzimwera inde the big issue. So ma-Catholics akumana pa nkhani yachani ecumenism. Sungajoine World Council of Churches ngati sukhulupirira Trinity. Nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri, right? So tikamaona ma-accusations ena tinayankha kale, ena amanati sinokhulupirira chani mzimwera kuti kulibe. So I mean Mkristo wanje angakhulupirira zimenezonso, right? So that's another accusation. Amakhulupirira mzimwera kulibe, amakhulupirira Yesu ndi olengera. I mean come on, awa ndi maboza. Amakhulupirira Yesu ndi obada. Video yambiri anaonesa zimene Yesu ndi obada, so sindi bwerezapo accusation ene makhano tikukhulupirira kulibe chani kulibe mzimwera. Now ndimafuna tuone zinthu zingapo. Okay, tikamaona pa Hebrew chapter 1 verse 9 aona tuno koma ponena za mwana ati mpando wa chifumu wanu Mulungu ufikira nthawi za nthawi, ndipo ndodo ya chifumu yowongoka ndiyo ndodo ya ufumu wanu. Mwakunda chilungamo ndi kudana nacho choyipa, mwaiki Mulungu ndiye Mulungu wanu wauzana ndi mafuta achikondwerero chenicheni kuposa anzanu. So tikamakamba za Yesu Kristu, Atate akamona amati ponena za chani za mwana. So Atate akamona Yesu Kristu amaona ndani mwana wawo, right? Mpando wa chifumu Mulungu machenena munthu akakhani mwana ake amakhala ndani munthu. That's the law of nature. So Mulungu pokambaba za mwana akuona ndani Mulungu. So tikamakamba za Yesu Kristu tino ali ndi Mulungu wonse, ife timakhulupirira ndi Mulungu wonse fateni ni mwana ndani wa Mulungu, right? So tikamachosa mwana wake tikuchosa sojani Mulungu wake, right? So panali quote imeneyi anayigwisa ntchito mu presentation osusana ndi one true God ndikupa inayi 2021 kani ndatentha kwambiri writings page 21 paragraph anatuno zinthu izi zinakhudza mzimu wanga ndipo zinapangisadi moyo wanga umve kuwawa. Okay, ati zinthu izi zinakhudza mzimu wanga ndipo zinapangisadi moyo wanga umve kuwawa, right? Ndipo ndinafika pokhuzika ndipo anthu amafuna ndipangise ndizikhulupirira kulibeko mzimwera. So anapanga kuti imene ndapangira kuti muona anthu akhulupirira mzimwera chani kulibe. Muona sizinayambirero ndanayamba kulankhula ndena muona kuti imene nayo ndikuikumbukira ndinapita no koti yonse mapona pali yeropo ndi koti iyo. Now chimene chimavuta nchinena kuti mukerenga kuti yesere writings page 21 paragraph amana no ndinali ndi masomphenya mu meeting ndipo anthu amene ati nangosangala pamene nakana ndisokoneza, right? So tikapeza kuti yo kwa yero kumapita kwatino ndipo zonsezi za anthu a Mulungu zimene anakumana nazo anthu amati ndizongokondweretsedwa pamene zinyengo za Satana. So tikaona muno mwino anthu amanenere nati akulu masomphenya anu pebepo chani mzimu woyera, right? So context yake ndiyonena kuti no kuyambiriro kwake akamakhala ma visions anthu anati siza mzimu woyera chani, right? So munthu ungodwala kuti ukupanga post choncho ndoti it's now being dishonest, right? Fare mwa sa context. So tikamaona Yohane 16 verse 1 tafika ndano izi ndakulankhulani inu kuti mungakhumudwisire 2 adzakutusani masinagoge koma ikweza nthawi imene Yesu akupha inu adzayesa kuti atumikira Mulungu ndipo izi adzachita chifukwa sanadziwa Atate kapena ine. So nzomvetsa isonena kuti no ulosi umene anapereka Yesu Khristu kukwanisira kuti adzakutusani inu majani masinagoge. Yesu akuchitira inu choyipa azaona ngati atumikira ndani atumikira Mulungu. So mvura yake ndona kuti no timapangana paint black amene John David amene Jesu na munthu kanena tunamene ndi Jesu ndi David olota namizira nkhani utampekera zotani sumava kwawo sumava chikumuntima pebe vuto nali lose utauma nyoza na amakhubere amene amakhubere zimene kulibe amene yankhola Yesu ndolenge na ukangamba onena choncho ndino utakumunena nzako chine chilichonse chimonga athe kumtima wako osavaso chimuntima kuona ngati utumikira ndani utumikira Mulungu, right? So yodana makhona fotoza za mitimu mipikisano mene zimakhalira. So tingopanga play ndimafunda mene ndimene ndakwiza nayo iza mtima wampikisano ponseponse kono wekuli atiwai alapani avei ahenrix atwaibu agondwe anamako koma zotsatira zake ndizo kupembeza anthu komanso kulephera kuwunikira critically zomwe yemwe akutsatirayo akuphunzitsa. Apa ndi pamene pamalowera maboza monga mmene support aliyense amabakirira timu yake. Izi ndi zomwe zikupangitsa kuti amamvera abusa athu angakhala abusa atayankhula zoona mbali naye komanso tikusatira zodziwikira kuti ndi damnable hearsays. Mkazi angasebwanyi mwamuna wake chifukwa cha country ineyo ndinaphunzira kuyambira kale kale
anyways kwina kwanalowa kwake komano nkhanena kuti no tikamakamba za matimu nkhani ya matimu nde inadivesa kuwawa actually anthu amene nayi nawo ku nkhani ya imwe friend guy panopa the very first meeting imene tinakhala nayo, right? The very first meeting. Okay, so tikamaona utenga umene friend guy apa ndi utenga umene tinagawa ku meeting yambirira. Tikamakamba za right arm ndi ministry imene tinapanga establish. Right arm nkhani yake inanena kuti no timafuna tilalike utenga osaonera kuti munthu anapita training kutiko. Now chimene chimachitika nthawi imeneyo mu medical missionary entire atinoziwa panopa around 2016 imene ndinapanga training ukangochoka kumene uli anthu amakhala kuti ndino akusala kale unayi kusala na kuopsa anthu samafuna kugwira ntchito limodzi, right? Monkhala kunyozana basi kosatheratu kunyozana basi skulu yawo amanga ma herbs amatenda sala sabata skulu yawo samaza za juicing basi nkhani monkhala iti imeneyo kunyosolana osali masewera. So ine nalemba gospel health ano silinga makhala choncho. So talemba bukuli naika ma chapters amenewa. So pachifukwa cha chimene chichi tinamapanga train ma medical missionary. So mu picture muli anthu ena onana kuti no ambiri majority of the trainers amene anali full time ngati Gerard, Kelvin, anati chimwemwe also anapanga train GIP and we worked very well, right? Tina gwiraso ntchito ndi anthu opangida train ndi GIP, that's a ministry run by Ruben Namakwa. They were very well equipped and takunena choncho. Panaisa anthu ena kuti they were trained by people like Ajina Mnyeliwa. I worked with them and they were trained by all sorts of people. Now every training institution tina gwira nawo ntchito anthu ake and it was the first time, so inali very well collaborated. Mapanga training kumpoto pa central ku south ku country mu town ma school ma secondary ma church ku mudzi town na pali posi nango mwazana basi and inali collaboration osati ya masewera and inagwira ntchito ifati no ine sindisala munthu ngatanga ndisala anthu benazo vuto ya ine ndigwira ntchito ndi munthu amene angafuna. So poyambira tingagwira ntchito ndi Gerard kumene mapanga training imodzi pa mwezi ifati anthu anatinyoza Mungu panga izizi ifate mufuna muchuke sinangana mapanga olere mufuna muchuke mufuna muzere ndifuna lichuke ndikupanga anthu oti sima missionaries ma half baked, right? Anthu anayankhula zambirimbiri amwene anthu amaniyimbira ndikundilatira kuti iwe ma trainings omwe mapanga ndi anthu angati asiya school, right? Ati training mapangira ukanthu osati mtown ya yet timapanga ma trainings ena countryside konko. So anthu ena anafika ona ma trainings amene ndaku Babylon ndifana anthu akagwira ntchito, right? So ma trainers agwira ntchito yet we had ma trainers ena samagwira ntchito mapanga is just the training. So panai ma trainers ena amene tinapanga train tokha amene tinaponyaso mu field, so the work went far. So inali meeting yambirira imene ndokumana, but for the first year timangolumikizana pa phone ine ndi amene mazo aina aliyese amandizwa ine koma anthu osamaziwa nokuma imagwira ntchito and imathokoza Mulungu pa chifukwa chimenechi. So because of that imafuna ngothokoza all the trainers we worked with ngakhale ambiri sitimacheza ambiri inasiya olumikizana pa chifukwa cha nkhani zomwezi, but I thank God for that effort and ndimathokoza Mulungu chifukwa cha ma trainers amene anazipereka iwo full time to this thing. Now phunziro ndi imene ndinaligawa ku meeting iyi, so ndifuna ndiyibwerezenso panopa, right? So pali mzimu wakuzikuza zimene anafotokoza Elder Namakwa nthagwirizana nawo 100% kuti pali mzimu wongonyozana basi amwene sanami. For the first few months timapanga training imodzi fara anthu amatinyoza full out akabwera amene ajawo sauphunzitsani kanthu bwino ngumeza mabuku mungowerenga basi. So itabwera COVID that's when tinamapanga ma trainings 14 pakamozi mata upanga ma trainings ena pali trainer ena kulena libeko apapa amapanga training kumpoto, right? Timathoponya anthu awiri kumpoto ena pa center ena ku south aliyese timagwira ntchito ndi tikati aliyese I mean aliyese almost every institution anthu amene akuyenda training ma institutions here medical mission tinagwira nawo ntchito, right? So itabwera COVID that's when ndamagwira ntchito ndi anthu ambiri koma anthu ambiri andambokonda chinthu chiti ni chabwino. I remember titabwera pajana anyways mina nsakambe izo ndi nthawi zambuyo komano
ine ndakukira ntchito ina aliyese nalibe vuto ina aliyese and student akangamba kunyoza institution ino zati zimenezo ayi timathena anthu oti anapita kuma institution kwathena ifeyo timeze tathena anthu apitanso kuma institution ukapwizanso kachiwiri so ndimakhala zosangalatsa. Anyways zimana ngamba elder namakho nthakwiza na 100% kunati pali mzimu ozikuza pali timatimu timene napangidwa so anthu amangomvera team leader wawoyo sangamvenso inese chakunja kwa timu yawoyo. So Luka 9:49 no ndipo Yohana anayankha nati Ambuye tinaona wina ali kutulusa ziwanda mzina lanu ndipo tinamulesa chifukwa sanatsatane nafe. So nkhani yake ndimene kuti amene uchesowa timu yathu right. So imakhala jonena kuti ngati iyeyo sali mbali ya ife ndi akusokoneza anthu matrainings ake ndi fake right. So ndikumantha amene ine sindimankhakena alikonso zimene napanga nangolemba buku ili ndipanga address divisions in the body of Christ, speed of preeminence. So ndakupanga copy and paste ma verse right. So ophunzira Yesu ananiso ni zimo mweyo siza chilendo yayi 50 koma Yesu anati kwa iye musamulese pakuti iye amene satsutsana nanu athandizana nanu right. So anati akulu musamulese. I remember nthawi imeneyo ndili I think inali pa nangafuwe. So I was doing a training. So I heard kuti no makosa 9 time abwera. So what I did one of the brother namati bro gift nampasa training akulu pitirizani right. Anapanga take off for a week ndetava kuti kuli chani kuli yani end time revival pafupi ndi ife church now zadakulu ayi tendiseni kumana lipite kuti ku revival. Actually my end time revivals ambiri I was encouraging them to do let's go though pana izinto zina zimene sinimagwizana nazo of which ndamazikamba koma nomera no ndi my brothers tenditipite. So I had no issues with anyone right. And I remember when the issue came out at Banga Zanthawi and the like, I had to meet a take out brother man. I don't believe it Sunday Banga past this October. I remember na imbira nduka fotokozera out no siziteno ya ndi ntatha kuteno naza fotokoza mbali yanga ndeti nakambirana. So kena kunaye mabuku anga kufotokoza la siziteno ndopanga address ku group ya right arm. So that's how I used to operate. Okay. And I remember second living is zida vutas. I would always address muntu kai. So nzimo uzikuza nzimo safuna uziyebesa ndimene uli nzimo ovuta kwambiri right. And actually apapa zimene mafuna kwambiri I really wanted to meet the elder tikambirana and the issue should just drop. And even that cannot no sidi kumvana alesawalika zake koma tisizati no sidi kudana yayi palibe kudana in the sense no ndi ndani wanga yanofuna nthane naye ayi right. So anyways tendipilizeni zimo zikuza kuti chani Mateyu 20:22 pomwe anadza kwa iye amake ana a Zebadia ndi ana ake anamgwadira iye kumphepa kanthu. So mayi ake anthu akuphunzira ka Yesu Khristu anapempha naye kwa Yesu Khristu ndipo iye anati kwa iye ufuna chani. Iye ananena lamulirani kuti ana anga awiri amene adzakhale wina kudzanja lanu lamanja ndi wina kudzanja lanu lamanzere mu ufumu wanu. Koma Yesu anayankha 22 anayankha nati inu simudziwa chimene mupempha. Kodi mukhoza kumwera chikho nditi ati kodi mukhoza kumwera chikho nditi ndidzamwera ine. Iwo ananena kwa iye ife tikhoza. 23 iye ananena kwa iwo chikho changa mudzamweradi koma kukhala kudzanja lamanja kwangadi kapena kulamanzere sikuli kwanga kupatsa koma kuli kwa iwo omwe kwakonzedwa ndi Atate wanga. Ndipo mene khumiwo anamva anapsa mtima ndi abale awiriwo. So tono amayi anthuwa anatowa ananga afuna chani. So ophunzira nthawi samafunsa wankulu ndani Yesu amazati akulu musamachite zimenezo. Koma no mayi wa ana awiri anangofika kwa Yesu uyakhale kudzanja lamanzere. Yesu anati chabwino right. So enawo atamva anapsa nawo mtima. So chimene chimachitika nchinawo kuno pali mzimu kuti no kuthira madzi zimene wina akupanga ufuna kuti no kupsa mtima. This is spirit yozikuza ndi mzimu wopsa kwambiri.
ni mzimu wopsa kwambiri. So tiye ndipitizeni Mateyu 20:25. Koma Yesu anawayitana nati, mudziwa kuti maufumu a anthu amaziyesa kukhala mbuye yawo, ndipo akulu awo amachita ufumu pa iwo. 26. Sikudzakhala chomwecho kwa inu, koma amene aliyense afuna kukhala wamkulu mwa inu adzakhala mtumiki wanu. 27. Ndi amene aliyense akafuna kukhala woyamba mwa inu adzakhala kapolo wanu. 28. Monga mwana wa munthu sanadza kutumikira koma kutumikira ndi kupereka moyo wake dipo la anthu ambiri akhungu, right? So tonati Yesu Khristu anambafuruza nati akulu, ngati mufuna kukhale akulu mukhale achani ang'ono, ngati mufuna mukhale akulu mutumikire, right? So Yesu Khristu amauza akulu. Tikamaona mmene maulamuliro amaulamulira, mfumu imalamulira aliyense. Komano muchikhristu kunalibe zimenezo. Mukhale aliyense otani oledza mtima. 1 Korinto 1:11 mpaka 15. No, pakuti zinamveka kwa inu za inu abale anga ndi iwo akwa Chloe kuti pali makani pakati pa inu, koma ichi ndinena kuti yense wa inu anena ine ndine wa Paulo, koma ine ndine wa Apolo, koma ine wa Kefa, koma ine wa Khristu. So izi zimene zikuchitika kwambiri. Zimene afuza brother namakhanzona no pala ndena atwaibo ena ndindana makha ena ndagonda ena ndaja. So pali matimu ambirimbiri. One of the only way to solve all this ndikuzindika no spirit ya preeminence ndi ya chabe. Alisa afunika khala zichepesa kuzindika nawo no tonse ndife anthu, koma mwa Khristu Yesu tikupeza thandizo. So Efeso 4:4 akuti no 4:1 ndikudandaulani tsopano ine wandende mwa Ambuye muyende kuyenera maitidwe amene munayitanidwa nawo. 2 ndikuonetsera kuziyepesa konse ndi chifaso, ndikuonetsera chipiriro, ndikulolerana wina ndi nzake mwachikondi. 3 ndikusamalitsa kusunga umodzi mwa mzimu mwachimangiro cha mtendere. Thupi limodzi ndi mzimu umodzi monganso anakuitana mchiyembekezo chimodzi cha mayendedwe anu. So akuti ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiro cha mtendere. So ekuti chimene chimafunika pakati pathu ndi kusunga umodzi, right? Kusunga umodzi. So there's many that's why I try not to attack anybody. Ndimanena kuti chani ineyo pali anthu ena amene sindingafikire angathe kuwafikira ndi munthu wina. Now what happens is ndikamupanga attack kapena kupangira to destroy reputation ya munthu winayo chingachitike nchani, ndoti pali anthu ena ake amene satha kutani kufikiridwa. So icho ndi chimene chinkavutanso nthawi imene tinali ku right up kuti no anthu amapanga attack osati masewera, anthu amapanga attack china Yesu imene amanena. So these were things zimene zimanenedwa in secret, and titamba the one true God. That's when of course I had left right arm kale. One of people attacked it so much ngati ndili konko chani. I told you that makosa tapanga release video kuti no though ma pioneers are right arm anali ya one true God. Right arm is not an institution many kupanga advance this doctrine. So anapanga zimenezo koma sizinasiye. The thing was echinchankulu iti tithane naye basi. So nimaona kuti ndizovuta ngati pali magawo ano pa kumveseka kwene ndibwino kukumana tikambirane osati kukana kukumana kweya, right? Zimakhala bwino kwambiri kukambirana olondola khati no simunamvani mmazo atono uyo ngakhale akutene bora tinakumana anandivesesa anumapanga zinthu zako mwawo bwino, right? Yohane 1:9 mpaka 11 atono ndalemba kanthu kwa mpingo komatu Diotrepha uja ofuna kukhala wamkulu kwa iwo satilandira ife. So panali mkulu amene Diotrepha amene ngakhale Yohana angalembe kalata ati samamulandira fayani Yohana naye ngati mtume ndi Yohana akabwera iye aoneka ali pasi. So samafuna zimenezo. So mzimu woziva kuti ndizovuta. So panali munthu mmodzi mkulu amene ndikupera nthawi ambiri tikumuziwa komano ndi medical missionary ndi Fraser Makuta nakumana naye I think 2016 komano 2016 isanakumane naye ine chomwe ndimaganiza ndi maganizo mkulu ndoyipa basi, right? So chinachitika kuti no panali mfundo zina zimene anayambana ndi some brothers in the faith, right? Kuti okay munthu
wamaliza school yako, right? Why kanti munthu uje mwina akapange mwina engineering kapena maphunziro ena kuti no lese azamanja kapena maphunziro of course ana certificate at the end, ana certificate kumapeto ake, right? Zinavuta kule akukana trade education basi accusation ina atchuka nditi ndimene akukana trade education nde alesa amanjezera mchere mina angate ndeti nkuluyu samakhupyaso Victor Vasini samakhupyaso yani china ijo santhu amangonena samakhupyaso juicing amene pamakazi zambiri. Now nakumana 2016 by circumstance pamafunika wina akaphunzise kufika ndatuno pakakhala anthu oti akaphunzise anthu amaye usapite umeneko ukaphunzisa akakusukuniza amene nensaname yayi mavuto eni actually ndeti napitako ninzanga ndabwatira kuti atendipemphere kuli amapemphera ine chita udapa pita kumalamulo kuja pezana kuno akuti no ndikuphwisa Victory Class kuli amakhopera Victory Class ni omwe chita udapora ndichani ndanamuzira akulu ineyo za ineyo ndesini manzima nsanamizi ineyo akulu ineyo sina kumanepo nalo komane ine ndakhala ndikukunenani fanyani fana no zimene anthu anandiuza nazikhulupirira sina anthu anali auzimu kwambiri na anthu akuzani kuyo ndoyipa ndene ndipanga manje ndene nanara napanga decision imozo no ineyo sinzanyoza munthu kufikira ntakumana naye sindizapanga decision pachina ijo santi ntakumana naye so munthu ameneyo amene saname yayi anatichitira zabwino kwambiri. I remember nthawi imene tikakhala meetings ku right arm yeah zimakhala bwino, right? Though panopa we disagree pankhani yaja one true God, but one thing imene I take away from this friendship imene inalipo nthawi imeneyo ndiyonena kuti osanyoza munthu usanakumane naye ijo ndeni ndiyopya komanso always make opinion yako ukamva chini chimene munthu akutani akunena. Pali zinthu zambiri zimene anthu akunyozana. I remember even nkhani za country living za brother Collins na wako even osaka akuluwa akulesa anthu pita ukandererere za mimbiri unozokhala. So I texted even na wako akulu, what's going on? That person audio so anandipasa number munthu ina. I got them now. They said, I said okay fine, but izi ndizi sindukhulupirira, like I can't agree with him now. Kumano pa izi ndizi fine, makes sense, right? So anthu amayankhula zambiri kunyoza za anthu akumpoto chani. Now I can't join zinthu zimene zozo ndipange join for chani ndikanyoze munthu chifukwa tino tikususana pachina chake? No, ndifuna ndivesese kuti zikuti bwanji. So ndikuba nthawi imeneyo tikakhala ngati right arm timatha kupita ukapanga host the whole time osatibisa not even a cent, which ineyo mpaka pano simatha kuvesesa kuti no munthu woyipa uja amapanga bwanji zimene zizi. Pano he did because I ndi mzimu wa Chikristu ozichepesa. Yeah, so though pankhani ya one true God sinimagwirizana, anandiuzaso kuti ani singagwirizane. Ndimapanga take away from that friendship now, no, never ever kunyoza munthu usanakumane naye. I would love to see kuti titabwereranso ku mene zinalili kale, right arm working with ndi kugwira ntchito ndi aliyese and the like, but that's just a vision. Ineyo as far as I'm concerned imandisangasa ndi chithunzi chichi. Nthawi imene ndikupha Timothy Ntambo ndikupha nthawi imeneyo nkapanga lead HDRC madem and the like, pamene asogolera anali mboma nthawi imeneyo. Kumano la Sabata ataonana ngakhala nali kuma fractions awiri osiyana anasambisana jana mapazi. I'd like to see this one day kuti no anthu true God sambisana mapazi ndi anthu okhulupirira Trinity. Ndikuzowa nawo no zinthu zinzawo Mulungu kumano tonse ndifa jana, tonse ndifa Malawi, tonse ndifa Kristu. Ndikuzowa nawo kuti no ngakhale tikusemphana sizoti winayo ndi Satana ayi, sizoti winayo ndi kuti basi ndoyipa payo ndi Gahena Mulungu anamutaya ayi. Takhati tili imodzi muchiyanjano chingachiliye njani tonse tinamvesesa iwo ndi yamuno imene chimene imatigwirisisa pamodzi. Panayi kusiyana kwa ziphunzitso pakati pa Yesu Khristu ndi
ophunzira koma Yesu anakhalabe nawo kufikira anamvesesa muchipinda chapamwamba. So I'll just encourage kwa munthu amene akufuna kumvesesa nkhani za anthu God ndi Trinity, read the Bible. Werengani Bible lanu, pempherani, kani nthawi yolumikizana ndi Mulungu. Chinthu chachikulu chimene chofunika kwambiri mapeta nthawi ndi kulumikizana ndi Mulungu ngati zathu. Koma koposa amenepo musapange decision yanu based upon munthu wina kapena ma prejudices. Mapanga decision yanu based upon mawu a Mulungu. Ine video yanga yomaliza ningofuna kupepesa kwa anthu onse nawo tuno mwina ndinachita kuwatchula sogoleriwa kuti tikupanga response kwa iwo kupano sinafuna kunyoza or anything, koma ndimafuna kupanga set the record straight because sinakumanepo mpaka lero. And most times pamakhala zinthu zina zona kuti munthu abweza zomwezo of which unazipanga highlight. Okay, so ndi bwino kunena kuti ikhale pasi kukambirana kupempherana ndi nzake, and ine I don't condemn him, sindimapanga condemn, but chimene ndinganene nchinatu tiyendipitizeni kuwerenga, tiyendipitizeni kuphunzira kwa Yesu Khristu ndi kupitiriza kukhala anthu okhulupirika pamaso pake. Chofunika kwambiri pa mapeta nthawi ndichonena kuti ife tikhale pa ubwezi wabwino ndi ndani, ndi Mulungu wathu. Ngati mungafune kuti mumvesese kwambiri, pitani pa YouTube channel pathu, pali zinthu zambiri zimene mungavesese. Panopa timapanga series imwena ningokuonesani timapanga series iyi ya homosexuality ndi nkhani za mapeta nthawi, right? Mbiri ya homosexuality nkhani timafotokoza ndi imeneyi. Pano chifukwa cha nkhani izizi tinayimakayi kuti timanga address this issue, panaona kuti pakakhala misrepresentations amatha kuononga inde angakhale mbiri ya munthu. So naona timanga address nkhani. So tongopepesa kuti ndinatchula dzina la munthu koma zimafunika kuti timanga address. There was no other way, panabenso njira ina yomwe idakapangira zinthuzi. Tikumane koma ndifuna kupanga address nkhani kuti chilungamo cha nkhani chimveke. Mulungu akakudaliseni kwambiri chifukwa cha kumvesera. Pitizani ndipemphererani, inenso ndikupempherani inu kufikira Yesu adzabweranso. Amen.